Ja, besser. Ja. So, ja, ja. Was da wohl? Thank you. Artıklar gelip kalkan turbayla. Gel. Gel abi. Dört kat. Gördün mü? Ünkürde o sözünü iyi salmadım. O ağında senin de başına geledi. Ne de? Menüm var. Özünkü olsa baldarına salasın. Baldarına? Açınız. Балдарға аяқтан жаралады. Балдар бұ? Топырақтан.
Топырақтар? Қанчы? Қанты? Әл асыр. Асыр. Мамынтып лайданым алып әлі. Илеп, илеп. Мамынтып, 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 мамынтып. Анан башын шығарып, қолын шығарып, бұтын шығарып, арықтың кірінен қойып қойып. Кімге ола керек бос алып кетіп өретті. Әгім жасады әлі? Kim cezadı ne? Anı Karapaçı cezadı. Bu Karapaçı son Karapaçı mı? Albette. Bırak al kişinin gözünü görünelik. Kim için kişinin gözünü görünelik? Білбейм. Мен әзір жерді аңтарып, астын үстін қылған баратам. Өй! Қалайсың ба? Мен әз сенің көзіңше жерді аңтарып жүрейін. Жүрші, жүрі. Sen bunda yapar. Yemi karar tron. Әлі аңтардыңыз бі? Жақ, табасылап қайдым. Эх, досым. Барыбызды Қарапаçı топырақтан жасаған. Ақыры топыраққа барып айланамыз. Қашандықтан біз үшін топырақ ұйық. Әмен білгін келсе, құш болып ұшып кеткін келеді. Thank you.
Kırkız pay mı? Gel, gel abi. Hoppa! Hey! Kepçeniz mi? Çopadan yatalganız mı? Yok. Haa, tüsünüktü, tüsünüktü. Çopa bala. İyi, bak, ara bak. Bak. Baldar biz başka adaktan zaralık kendir, dirbeyiz mi?
Тачи. Тачка. Артур. Тачка. Тачка. Йох. Тачка. Месо. Тачка. Аз мисля, че ме за ще уштърперем. Аз горе с гърба, Артур Глач. Аз му обетър кън хоя оста, таштър ме нарита аз. Това бе? Джиргле. Мен бери чарата? Мама. Қарапаны бір өт алқалап бәйтіп кір. Білем, балам. Білем. Құштар қайты барадады. Менің де малым келіптір. Қандайсың, апа? Дұрыс.